above all powers, above all. Bukan Yesus Kristus yang baik dalam sogo. Jadi sengsengan sekarang suriwan. Bukan kaitan dengan hambai dawo, kozerawo nang senang zorakah maru pikir. Ini koktai serentani, serengani bagai. Ini koktai na wansok letani. Kaitan subadi. Yang manusia baik tak zorani pelabai kobal ini bukan Yesus yang baik sana. Amin. Oke, jadi hari hari ini jeng Mwthangjakmani kokno jeng tiksi sa wansok lepiona generok muida tongna tangnai jeng Mwthangjakmani sekang ba Mwthangjakmani sekang jeng bomohai kondisi tongmani bomohai sini tongthai ba jeng kaitor bustum jagoni bagai khatijak omohai nerok muida tongbaina tini jeng wansok layana Mwthangjakka, Mwthangjakka, eba salvation abo tumabu ba abo tamono hon bono jeng wansok layana ang jeng Mwthangjakka ba Mwthangjakka mane bongka ang gothै tongmani tabo gothang oंफिखा ang gothै Engai mangsa mana kaito ni tani gothै tabo gothang oंफिखा bono Mwthangjakka ba Mwthangjakka mane Jisu Kristo ni samangno poito khlaimabai ang morke o thangna tongmani te busthumjaknani yakni yokha mane ko mono Mwthangjakmani ba Mwthangjakka ba salvation manka mane pilaskan omohai jeng serai-serai ke busidan ike nam pilaskan toma jeng wansok thai jemono jeng sitai o Mwthangjakmani kok engka ang gothै tongmani tabo gothang oंफिखा number 1 sumsokni bagai borok ro satokjakna tongmani aroni yakni yokha bono Mwthangjakmani hani haiti bisa sumsokni bagai borok rok satok including me ang ano khobui satokjakna tongmani aroni yakni yokha abono Mwthangjakka eba Mwthangjakka omani mathai ekni ekuisyo naike jeng nuko Jisu tumaisa pari jeng naina bo besa jala khoroksa banai hake neng bono Jisu hunai mongphadi tamni hingke bo bini borok rokno borok ni sumsok ni yakni phiok nai oro jeng Bible jeng nuko tuma bo omo tumanai kok diari sajak tongmani Jisu asaya sanine bo bini borok rokno borok ni sumsok ni yakni phiok nai tabo Mwthangjakka mane no ukok agena sajak tongmani tau Jisu Kristo no poito khlaikya bo ani sumsok no beba klangai ani bodla bo krus go Calvary krus thikya tak bo thima bai ang yokha bono Mwthangjakmani garosau bo bini borok rokno borok ni sumsok ni yakni phiok nai Romans chapter 5 verse 9 was nugo ang poriwana rogo bini yakni bini thini jari sung tabo kaitor bai kaham nei romjakha hake kaitor jole jage yagul sunani yakni jung bo bai Mwthangjaknai a kok bo siksek bai oro jung nugo bini thini jari sung tabo kaitor bai kaham nei romjakha hake kaitor jole jage yagul sunai hi tongmani arni yakni jung yokha mane sumsok ni bagai satokjaknani ba busthumjaknani tongmani aroni yakni jeng yokha obono Mwthangjakka omane ba Mwthangjakka dikaisa number 2 oke molbrum ni bagai thaiplaina tongmani aroni yokha molbrum ni bagai ang thaina tongmani thaiplaina tongmani aroni yakni yokha tuma jeng sumsokni bagai busthumjaknai busthumani yagulo majra berjakmani yagulo tuma molbrum ni bagai thaiplai ya khoro sokjaknai
माने मलब्रुं थैफ्लायनाय आरो जागा जों सगिनाय पियाबा ताबक जों आरुनि याकनि यखा आरुनि फियकजाखा आबनो फियकजाखा माने बा मोथांजाखा माने John chapter 8 verse 51 ang purano ang narokno soino kubi kok sawo ani kok khananai borok bo thaiplai gla or tumasya ani kok khananai borok bo rei thaiplai dia thaiplai nai jagani जों yokha John 11:25-26 poriko जों lugo hake jisu bono hai ni saka angno muthang duiti sanai angno Khatung tongnai ano poidok khlainai borok bo thaiphano thangnai pia Khatung tongnai tongsani ano poidok khlainai borok bo thaiplaigla nung okokno poidok dekhlai nei Jesus sung getjung onogo je borok Jisuno poidok khlainai borok bo thaiphano se thangnai okay Khatung tongsani poidok khlainai borok bo thaiplaigla pia ba je poidok khlaiya borok ke bo thaiplaiwan thaiplaiya horo sokjaknai mane thainai bo molbrung ni bage kaito be kaksinai moniko ge number 3 wongke ang piyokjaka mothangjaka eba salvation manka moniko tikesa number 3 ong ketama molbrung ni bage busthumui majra berjak wani yakni yokha tabok sini sumso जों मियाप ओएसएस उसखांगो जों नायया जे सुमसंनि बागै जों जतन सुमसंनि बागै जों बुस्थुमजाकमान यागलो माजरा बेरजाकमान यागलो जों मलब्रुमनि हनि कुन्द्र खिख्लाय जानाय पिया बताबो जों आ बुसनि याकनि यखा आ माजरानि याकनि जों यखा तने माने जिनि बदला जिसु ख्रिस्ट न बुस्थुमका बनो माजरा बेरखा माने जिनि सुमसंनो bon amabai ani bagi John chapter 5 verse 24 to maisa angno no soino ko kok sawo ani kokno khanawi ano rohor naino poito khlainai borokbo muthangjak plaika bo bustumjakliya miso bo bustumjakliya namake bo theinai lama bare thangnani lama o sophaikya de bustumjakliya tamane mole buspai kya jini bodlabo jisu bustumjaka ani sumsokni bagi bo bustumjaka mazra manka mazrani bagi bo kruso khasijaka bo jini sumsok ni bagi na bo bustumjaka ketika saya number 4 oke जों फियकजाका मोथांजाका बा salvation manka mani kaupka soitani yakni ang yokha जों soitani yakgo tongmani pia batabo soitani yakni yokha Samun chapter 26 verse 18 ang porbana borok ano poito khlaima bai sumsok nakarjagui kaidono chongjak borok rokni bisingo khobjakna tuike nung borokni mokol mak yagrunai manakni pohoro pia soitani yakni kaitoni yago matubunai tabo soitani yakni tamani bage apostle Paul somtumasa samungo niro borok rokno manakma tongnai rokno borokno soitani yakni tobogui kaito phiogui kaitoni aroma tobunai gasum omona jeprosun phiogjago muthangjago mani जों soitani yakni manakmani bongkha manakmani bugra soitanka tak soitani yakni जों phiogui tobojaka pohoro tobojaka pohorka kaito posung pohoni busangka manakmani busa tongmani जों pohoni busa engka ge omono जों soitani yakni phiogjaka ang soitani yakni yokha Colossae chapter 1 verse 13 to 14 ang purwana omono bu bo जोंनो manakmani yakni phioka ni aro जोंनो manakmani yakni phioka hai manakmani raja sababu soitan manakmani जों yokha hake beni khazani sajlani hawo kaham kurunke tubuka seba kaito Kristo ni khayo mabai जों kaidoni sajlani thani जों sophaikya verse 14 Bini thuini jarui se जों phiokjago abotamo male jini sumsok nakarjago sebani jarui Jisu Kristoni thuini jarui जों phiokjaka
boroni piyokja soitani yakni jeng yokha piyokjaka soitan ni tolawo tongmani kasrejagi tongmani arni jeng yokha soitani yakni jeng yokha tabo mwthangjaka piyokjaka ba salvation manka mani omono jeng tuma ang kabangman tongo haipano chapta kok saikhanaloka bilas kangke sumsokni bagui borok rok satok jakna tongmani arni yakni ang yokha molbrum ni bagui theiplaina tongmani ang tabo arni yokha molbrum ni bagui bus thumjakna tongmani majra berjakna tongmani a majra ni yakni yokha a bus ni yakni yokha te soitani yakni yokha tabo bahai ke jeng mwthangjak sogui mannai okokno jeng wansok laiyana mwthangjak sogui bahai ke mannai kabangma borok hai hini sao nani sakni sumsokno gosina nangnai ba saya nung yawi ogbuksa ke suriwan nangnai ba dos aga rakhogoni nangnai ba manai ten commandment rakhogoni nangnai podre pod kok sao podre pod borok kobangma ke podre pod ke phurunggo mwthangjak sogoni bagui jeng omhai khlaini nangnai nei piaba bible tomasa jeng borono jeng sitai kabangma borok no mwthangjak sok yawi no sakno Christian kene wansok nai botong omhai no wansok bai kabangma giza thangkene Christian ka baptist thangkene Christian ka ani bagui mwthangjak sok yawi no borok saksano Christian nei wansok piaba borok kubui ke mwthangjak sok yako kaitoni thani borok Christian ya borok soitani bwsako kaitoni bwsang mayako Bible chungno sao Bible chungno tomasa je borok sakni sumsokno saimane te sumsokni bagui ang bus thumjaknai te kaitor bai majra berjaknai ukokno kubui ke bwkhao gose sogui mannai ang majra berjak sinai ini saiman man yagolo Jisu Kristo kruso thima bai piaba asumsok a majra grikha tabo a majra berjakliya abus bari thangka a majra grikha asumsok Jisu Kristo tlangi thangka a kokno poito khlaima bai ang piyokjaka obose Bible chungno phurungo haini hai tebasa bilaskan ang sinani nangrnai ani sumsok tongma bai ang bus thumjaknai tomar male Bible sao sumsok khlaike ma thilai thaisa sumsok wi tongo Matthew chapter 5 verse 26 obo sao Paya sogoi jora bandaro baya sa naro aron klayu na tongai mane borok asai keno papi sumsok khlaini ke borok morgeo ma soknai second time ma thinai mane keseng aron klayu ma tongai Matthew chapter 5 verse 26 ni mote getabo kaito Jisu Kristo no rohoka Jisu Kristo ani sumsok no nawi ani majra no nawi Calvary cruso thika tabo ukok no poito khlaima bai ang piyokjaka ang majra berjakliya tomane male Jisu ani botla o thika obose mwthangjak sok mani ko ge puila hani hai sakni sumsok no sina nangai mwthangjak sok nani bage te sumsok ni bage salsa ang bus thumjaknai bus thumjake majra ganang nai majra ganang mabai ang morkeni horni kundulo sokjagui ma tongnai abono srai ke sina nangnai borok jotono sumsok ganang khoroksakono kaham kre ani bage osumsok ang ma sumsok ganang ang bus thumjaknai ang majra ganang ang morkeo ma thangnai omonani lama ani talika je borok omono gosei namaya bo mwthangjagui maya je omono nang gosei namane borok simise repent mana hin bagi Bible so repent and believe Mark chapter 2 verse 17 masa borok samano khnawoi Jisu hai hini saka
kahamni doktor nangya hamiani se nango borong genang rokno ang ringna phaya basi jakrono se ringani phayo tak neng obono gosi upila antasing samani neng ni sumsok no gosi namaya neng morkyo soknai abono gosi namaya neng nini bkhabai gosi namaya ke kaito ni bagi phayo tamane le kaito sumsok no phyo ni bagi se phayo neng sumsok ni gosi namaya mane jisu kristo nini bagi englia nang Jisu Kristo nang yasagi namalia tamane nang saksang no gosis namaya ang sumso ay sumso bagi ang motyo soknai abno nang gosis namaya ge gosis namaya mane Jisu phaimani no bane gosis namaya John chapter 9 verse 41 Jisu hai hini saka norok nugya umat tlai norok ni mazra tongla khamun jeng nugo nei norok samabai no norok ni sago mazra tongko oro farisai rok masa Jisu sau nerong kamu kalau nugia karena ya borok maisa borok seng nukjak le ya Jisu Kristus sau pola borok pola ni tuise mokol karena borok nugia nerong nukha nugia hangke ba pio punukjak kamu nerong mokol pio gilo jak kamu pio ba nerong nugia tuina nugu ni saksa nuwan sama ba nerong nugna ni besai toklia nerong mokol bu pio gilo jak lia teman nerong saksa nukjak ni gosi sama ba nukjak ni wan sok maba ani bagi tahu nerong nuglia trimo mo hai saksa ni sumsok no sia gosei namaya ang thuinai mo ke sok nai ni wan sok namaya ba accept claimaya abaro jisu no bo accept claimaya mane jisu no accept claimaya buku bai klai tong nai ai bano jisu ani sumsok no kalbar cross utlangai thikya boy simisang Mwthangjakmani mano te ano mangsa Mwthangmaya nei romai namaya nya ke neng sakni phanmai nai tuksinai o ang suri ke Mwthangjakmani ang maijaya ubas rong ke Mwthangjakmani ang namo temanai rang ro ke Mwthangjakmani ang kaham khlai ke Mwthangjakmani obo nei wan soknai farisai ke ro piaba judi neng kebu no ang mangsa kaimiya ang kethei ang sumso 그런 부 통작원이 심이상 나시는 동시우 네 완성의 버런게 가그바 여기까지는 가는 당나이 못항시 능 심이시 못항만시나이 되게 온 당만이 네 아브로 못항작나이 secondly 두이 넘버로 기도만 버카 피록 속의 숨속니 기필나니 낭나이 아브랑 때로 사마니 정 제프로 ang 숨속 ang 멍석 플라이마니야 못항작은이 바기 그네 ang thuinai simisi nai singi tongsiu morgyo sokuni simisi nai sing tongsiu oba hai situation no ang sogya sak jora tei ang bukha kipili phaimia mane completely kipilia u turn repent mane no u turn nente kisapara ang omo hai klai ke Mwthangjakmani omo hai nai nei dei wa sok malia just u turn he te mung so upai kiri kya omo simisi ane dei temai saro kaito engka ketar awani bagai topsa sumsok nobo bo soimania kaisya sumsok tongibo bo morkyo no masokne naga beba sumsok no sumanai Jisu Kristus mesi Samon chapter 2 verse 38 ang purwana Peter borong no hai ni saka norok joto no sumsok nakar jagna tei ke norok ni sumsok no yakardi te Jisu Kristo ni mungai baptisma ndi hake kaito rumani a pola kathano norok manai norok joto no sumsok nakar jagna tei ke norok ni sumsok yakadi mane english onke turn repent norok u turn khai faiside norok je wan soki to mono khibi faiside norok saja mane no khibi faiside Jisu ni kokthane ki simisi naside Jisu ni kokthayinka ano poito klaidi ang nini bagi thikya tabok nang ang nono nakari robekya obose ge obo nani bagi ani phan kri ang mangsa suk ya nei jeng srai ngani ngai bukha phirok mani engka kaitoni phan te Jisu ni thino kare te mangsa no bo poito thangya mani obono phirok mani bukha phirok mani Matthew chapter 22 verse 12 jung nai kinu get
number thirdly ke kai to ni kok thai no simi se poi to thang na ni kok te mung sa no ya kai to ni kok bai no sung sa snam jago kai to ni kok bai no bebat ngo kai to ni kok bai no jung bo nakar jago kai to sa to niro ni sum sum nakar jaka ang nakar ka te mui to phon khuliya ni jo baksa pro chini phan baya jung nakar jak maya chini wan suk ma baya chini feelings baya chini tama nai chini tong mung baya chini wan suk mung baya jung nakar jak i maya mung sa baya chini feelings baya chini feelings ka baksa ka waisa feelings ni uporo depend klai wan suk o suru ka oma ka gen ang Mwthangjakka o mung sa ya ni feeling sala sa bisino changing man sala jagi mana ko tabo nang khobor ka khana oi tong thok soka to ma sama nang khobor khang ya khana ke ni feeling changing itam khusin to mane dukho thang pai hay da khobor ni tabo nang porikha pass ni chakri kotor offer mane tong thok jak soka sala sa bisingo nang khana ka ni jaiti koroksa accident ngi thikya ka ni feelings mood bokro salajak pai sungsia chini salvation ka jeng Mwthangjakmani ka feelings ni uporo ya kai to ni kok ni kai to ni samung ni uporo se jisu kalbari kruso thikya bo thima bai ane tong grei beba sumso nakar jaka o kok no poito jama bai se ang Mwthangjakka Isaiah 55 verse 7 ang poribana borok hamyaro bini lamano kibithung tei sumso gonang bini wansuk mano yakarthung bo subrayung ni thane kipilei phaithung hake bo bono khairokona kipilei phaithung tamni hunba bo bebak no nakar bainai wansuk mano yakarthung niso borok sumso wansuk mani khaka mani abno yakarei kaitun thani phaithung mane completely kaitun surrender khaye nung simising Mwthangmansio nini kong ba simisang Mwthangjakgi manai nono poito klaima ba simisang Mwthangjakgi manai abo completely surrender kaito ni kok thayo ga Proverbs chapter 28 verse 26 no bang porwana sak ni busimawo bukha beranai borok ungka budwa sak ni wansuk mani to ning wansuka hakesi Mwthangjaknai na ni wansuk mani jori ning aro bukha bera kama budwa teman mele ning wansuk ma waisung ani wansuk ma ba ang Mwthangjakgi maya ani khakama ba ang Mwthangjakgi maya teprona saka ani feelings ba ang Mwthangjakgi maya baiki Mwthangjakgi man ekmatro kaitini kok thai bai kaito tamasa bono nama bai bono poito sama bai se ang Mwthangjakgi man ani bagai faith comes by hearing by the word of God okay first Peter chapter 1 verse 23 wo tamasa sung kaito ni kok thai kaito ni tong phlai ni kok thai bai se sung Mwthangjakko ni first Peter chapter 1 verse 23 also. Samung chapter 10 verse 43 ang porwana bebang tiari rok bini kok no hai hnei salangka bono poito khlainai jotto boro bini mungui sumsok na karjak nai oro tiari rok tuma sai klangka boni mungui bono poito khlainai boro bose sumsok na karjak nai nei sai klango boni kok thaina poito khlainai bono poito khlainai mane boni kok no poito khlainai tabo omono chini poito jisu krosa ka o thiyei te thiyei chini kalbari chini sumsok no tuima bai bo chini botlao kalbari krosa ka thiyei te thima bai simi paya bo hakoni thangsawi basakha hakoni thangsawi basakha temane bo thangsawi basa abu chini bagri tabo bo kthang kthia chini Jisu Kristo kthang hani bagi no sung bono poito sawi mano sung boni thani sung depend ngi mano bo kthang jungno mane jungno Mwthangka abu bu sukse kbui bo
gothैनि थांसावै बासा माने बिसिंतिनो जों सिवै माना जिसु थैमाने ओंखा आबो आं थैमाने आंनि पाप थैमाने आंनि सुंसक थैमाने ते बो थांगै बासा माने ओंखा आबो आं थांगै बासा माने आं थैयै थांगै बासा खा आंनि सुंसक थैखा दाबो कताल ओंगै बासा खा apostol Paul बो अबनो सावो आं थैखा आबो आं लिया गेसं ताबो सिनि सुंसक थैखा जिसु इबाक्सन जों जदन थैबे बेखा ताबो कताल ओंखा बनो पयतो खलायनाय माने न बो कथां ओंफिखा बो थांगै बासा खा जों थांजागो बो थैमाबाय बो थांसावै बासावै जों Mwthangjakmani आबो गेरेन्टी बो थांगै बासा माने आबो जों थांगै बासा माने गलायखा दाबो रेस्ट्रापसा जों वानसक लायो ता ताबो मोनसे जों वानसक जानाय गया Mwthangjakmani लगे ताबो जों Mwthangjakka बायके Mwthangjakka जों आंबो साइखना रखा Mwthangjakmani मीनिंग तमाबो ये ताबो Mwthangjakmani लगे Mwthangjakmani लगे बा Mwthangjakmani जोरावो तमा जों मानखा नियाखाबा Mwthangjakmani लगे तमारो दालकजाक दं आ Mwthangjakmani जोरावो कबा तमनले बाइबल पदरे पद कबां मा कक जुदा जुदा के साजा हायबना आ ककरो Mwthangjakmani वनो दालकजाक जेफ्रो जों तबो ग्रंदि जेफ्रो जों माइजाव कबा साका माइखुरसिदे कबा माइखुरबाय साका माइखुरबाय का साफायसिदे ओंखाय माइखुरबाय का साफायसिदे ओंखाय जों तमा बुसि आरो डेफिनेटली मै दंनाय आबो जों बुजि आबले माइखुर दि माने न माइनि लगे मै दंनाय मैनि लगे दंनाय मसदें रखन दंनाय कबा तमानाय पियाजो राजा फन दंनाय नियाकेबा मसो कथांफन दंनाय नियाकेबा पदरे पद जातनि फन दंनाय पदरे पद मै आलादा आलादा पियाबा जों आबनो माइ काइसावो लगे दं माइखुर प्रके होटेल लगो हायनो कबन होटेल लगो order roichaka mai paisa sanni gabo piaba u mayo podre pod duljakton ke omo haina जों जेफ्रो Mwthangjago apro Mwthangjakmani लगेवो गोबां माना दालकजा दङ apro abon जों स्राय स्राय के बाइबलनि बिसिंतै सिथाय बननो जों नायनाय आब्रो तमाबो आब्रो ओंखा ताबो रमदि नम्बर 1 सिनि सुमसक नाकारै रोजाखा Mwthangjakmani बा Phiyokjakmani लगेवो अबो दङ सिनि सुमसक बो नाकारै रोजाखा बस काइसे कुछु अमरगो देश रगो जों तमानो जेफ्रो तमानाय कोयारि जेल रगो खादेरबाय दं रगो एके थैयानि माने बरनो फांसे रइबो थासिनाय बा अमहाय अर्डार ओंजा बर तमा बर जेफ्रोनो ओ सालदे सखय खेला मान दिनि दे आं फांसेनि अर्डार दिनि दे ओंनाय अमहाय दे ओंनाय अमहाय के जेफ्रोन बरन बखा किरमान दं के किसा खरन पुलिस रकनि गादरनि तमानाय जुता खरन खानाकेनो बरक आप्रो किरिमानि बखाते बंगो ओह आनो तो tlangmani paikana tabokle आनो tlangmani paikana tabokle नै बरक जेफ्रोनो थुमाया चामाया अमहाय ओंगैगोन गे आइनि बगै गोबां बाक्सा देश रक तमा खाय बरक जाते खरन खानाया जातके बरकनि उ अमहाय स्पेशली अमहाय जेल खाति दंनाय अमखायजा माने थैयानि बुथारवानि बागै बा फांसि रवानि बागै अमखायजा बरक नके बरकनि गान्दावो हिंमानि जुता खरन खानाया जातके कारपेट बविरो गे बरनो तमा sama रोय माने दिनै फांसि रजाना हिनि आप्रो लांथा तमाने माने नियाके ओइनो जागाते हिंपाना ओ आनो सिरोमनि पाइखाना तावले आनो tlangmani पाइखाना नै पर जेफ्रोन किरि दं गे ताव जोंबो अमहायनो जों जेफ्रोनो किरिजा तमाने बागै जों पापनि बागै सुंसंनि बागै आं काइतरबे बुस्थुमजाकने बागै जेफ्रोनो आं मरकेव सकनाय ताबो अमहाय जेफ्रोनो जिनि थानि किरिमानि दं पियाबा आ सुंसकनि माने आ
जरानि जों नागारजागिरखा हानि बागै जों खादङै दङै माने ख्रिस्टान किरिया किरि माने गैखा जोंनि सुमसक नागारि रजाखा दाबो अमहाय कन्डिशन दं माने जों दाबो सुमसक नागारजागिरखा एपिस chapter 1 verse 7-8 आं बयबानो तामनि होनके ख्रिस्टनि थैनि जारै जों फियक जाखा तामनि होनबा जोंनि सुमसक नागारजाखा काइदर बुसुकसे खायरगै दं आबो बायनो बो जोंनो आस बेलायके खायरखा बो सिमान नुबाय अरसाव ख्रिस्टनि थैनि जारै जों फियक जाखा तामनि होनबा जोंनि सुमसक नागारजाखा फियक जाखा माने तमाबो अरसाव जोंनि सुमसक नागारजाखा जोंनि सुमसक नागारजामाबो आलादुजा गोबां बाइबल भार्स दङ हायकेसान फुनुका नम्बर 2 काइतर बाय गाहाम हुनै रमजाखा आगे के संतमा काइतनि थानि सुमसक गोनां जाया खरकसापन गाहाम क्रै नि बाइबल सो रोमान चैप्टर 10 verse 3 ओ रोमान चैप्टर 3 verse 10 सॉरी खरकसापन गाहाम क्रै पियाबा जोंताबो फियक जाखा मोथांजाखा माने काइतर बाय हायनो हाय गाहाम हुनै रमजाखिखा बा काइतर बाय गाहाम हुनै रमजाखा Romans chapter 3 verse 24 ang puribono piaba kaitor haino khairok ma bai borok beba no phiok naisa Kristo Jisu tui kaitor bai kaham nei romjak nai jepro sung kaitor bai phiok jago jepro sung mothang jago salvation mano apro tuma sung kaitor bai kaham nei romjak nani jingkha apro no samung chapter 13 verse 38 to 39 ano pormana takuro noro okokno sawiman subdi jisuni bising tuino sumsok nakar jaknani kok narokni thani pirjaka noro okokno sawimandi bono poito khlainai borokbo sumsok ni yakni phiyok jaknai abo musini kerong phiyogui mania musini kerong suno phiyogui maya phiaba jisuni bising tui jini sumsok nakar jakma bai tabok जों काइतर बाय गाहाम हुनै रमजाखा काइतर बाय जों गाहाम हुनै रमजाखा सुमसोनो यागनि जों फियक जाखा आबनो जों साइमान्दी नैयाव ब जों सामनि जों नुगो नम्बर 3 वंके मलब्रुमनि लांमा मानखा बा मलब्रुमनि लांमा रजाखा आगे जोंनि लांमा रै जों गोथै पियाबा मोथांजाखा फियक जाखा माने मलब्रुमनि लांमा रजाखा बुमितमा नारदि स्रापसानि बागैया मलब्रुमनि लांमा जों मानखा ते थैलिया मलब्रुमनि मानखा जन चैप्टर 5 verse 24 आगेनि परिखा अरतमासा नेरो थैमानि लामानो बारै थांमानि लामायाव सफायखा जेफ्रो जिसु ख्रिस्टनो पयतो खालायमाबाय आगे गोथैनि लामा दंमोन ताबो गोथांनि लामायाव सफायखा मलब्रुमनि लांमा मानखा के जन चैप्टर 6 verse 47 of sawo ang purona ang norok no kubuy no sawo ano poito khlainai borokbo mwthangjak phlaikya means they pai phlailia mwthangjak mani pai phlailia molbrumni langma mankha they bus thungjaglia number 4 asai ketal engkha age gothoi dongmani tabo asai ketal engkha ba asai phika born again asai ketal engkha age kaitoni thani gothoi dongmani tabo gothang engkha 1 Peter chapter 1 verse 3 ni before the point in kinugo ang porwana phaidi chungchini subra jisu Kristo ni bupa kaitono hambai rona bo belai khairogo jisu Kristo no gothoi ni muthangai tisama bai jungno asai ruphika aro sungnugo jungno asai ruphika jung asai ketal engkha John chapter 3 verse 3 asai ketal ngiyake ke bo kaitoni hanugi meya tabo First Peter chapter 2 verse 3 wo bahai sawo jung asai kita engkha kaitoni kok thaibai First Peter chapter 1 verse 23 ang porwana norok kaitoni tongflainai kok kathangbai asai phika hake norok ni pha thilangya bo engkha thanglangse jung asai phika kaitoni kok thaibai jung asai phika tarmane asai ketal engkha
जों Mwthangjakmani logewo जों jini pola asai pika pola kethi tongmani abo asai kya. Number 5 kaitoni busa snamjaka age tuma soitani busa kaitoni enemy kaitoni ari tawo kaitoni busa snamjak pika kaitor jungno tumanai busa snamka. John chapter 1 verse 12 to 13 porikhen sungnugo tamoke bono poito khlai yachak soknai rokno bini mungno poito khlainai rokno bo kaitoni busa ungrukha kaitoni busa ungrukha jungboni busa ungkha awobo dalokjak mane nang Mwthangjaka apro nang kaitoni busa bo ungkha nang nini phola asai kya nang kathai tongmani kathang ungkha. Romans chapter 8 verse 15-16 kaiton norokno rumani a phola norokno selengs namui haino hai kirimawo khiklaiya abo yawi phola norokno kaiton busase snamo orob jungnogo phola kaiton busase jungno snamo jung kaiton busas namjaka ngate kaisa number 6 boni uttoradikar snamui rozaka ba boni uttoradikar ungkha ba boni inheritance bo jung boni heirs ungkha tabogno di nang bupani jaga busala mana abo mane obo hainosi by default busalani bupani jaga bupani je tongmani abo busani ni ge omo haina jung just busa ungkha ba tabo kaitoni je tongmani abo chini jung kaitoni uttoradikar boni heirs. Romans chapter 8 verse 17 and 41 jung bini busa ungma bai bo bini borok rokni bagai khatiwi tongma rokno jungbo mannai naidoro pia kaitor Kristo ni bagai khatiwi tongmani abono bo jung Kristo bai baksa mannai tabo kaitor Jisu Kristo no bongka first fruit Jisu Kristo ni bagai khati tongmani abo bo jung mannai mane same glory same jung sasa abo jung mannai tabo boni uttoradikar jung ungkha kok boroboi temang kang samalia uttoradikar nakati tabo boni mane boni chini ungkha kaitor ni bebagna chini ungkha moniko. Galatians chapter 3 verse 29 dumungno norok Kristo ni borok ungke norok Abraham ni boso hake kaitor na nei kok rumano norok mannai orosung kaitor je kok rumani abono chung manchi nai je Abraham no bos mai tamane abono chung manchi nai. Number 7 onge tama kaitor bai gthar ojak phika age kaitor bai ari tongmani tamane sung soitani tongmani soitani logewo sung tongmani soitani bagai soba khai tongmani tabo kaitor bai gthar ojaka kaidoni bagai kaidoni di bukhakngi sing soitan bai sung soba khai tabo ulta age soitani bagai kaidoni ari ngi soba khai mani tabo kaidoni bukhak sung najaka kaitor bai gthar ojak phika kaidoni english tabo sung soba khai soitanni against so age kaitor bai gthaya tongmani. Colossians chapter 1 verse 21-22 and porwana norok hamya khlaima bai hamya wansukma bai norok salsa kaitor bai haksal engi tongmase bini kena ari engi tongmase piaba kaitor tabo bini buskango norok no gthar ke kupur ke tei majra kri ke tubuna bagai bini sajla thimani bising tei norokno bobai gthar okha jutabo Jisu Kristo ni bising tei jung gthar ojak pika tam nana jepro jung Mwthangjago phiyokjago salvation mano apron jung kaitor bai gthar pika age halo boya tongmani age ari tongmani tabo gthar pika halo boi rojaka. 2 Corinthians chapter 5 verse 18-19 abo bebad no kaitor khlaimani bo Kristo ni bising tei bo bai jungno gthar okha Kristo ni bising tei jungno gthar okha niro no pori nebesti 2 Corinthians chapter 5 verse 18-19 ang asugurun porisnai ngate kisa phola gthar sini phola gthar bisingo phaikya sini bisingo ngekeba phola gthar
जों फला गोथार रजाखा फला गोथार जों न रखा नियाखबा फला गोथार रजाखा ओ हनेमा आगे जों फला गोथार खरै बाक्सा बर' हायनि मानसोखौ सुरिवै हाय काबै तंफ्र फला गोथार फायो गोरिब्राय आखराय नमंगै फला गोथार थांबाय हाया जेफ्रो जों मोथांजागो जेफ्रो जों पियगजागो आप्रनो फला गोथार जिरिथानि रफाय जागो तमन मले फला गोथार न जों सिलबुइ रखा हनै जाव उ फला गोथार तंमबाय न जों ख्रिस्ट बाय जेफ्रो मालायो ख्रिस्टनि बरखनै जों सिजागनाय तमले फला गोथार से जिनिर सिलबुजा स फला गोथारखा जों जे ख्रिस्टनो पयद खलायया आबो सिलबुजा बनि बरखनखा नै सिलबुजा आबोनो फला गोथार जत ख्रिस्टान कबो ख्रिस्टानि थाने जे बरक कबो कबि मोथांजाखा जे बरक कबो कबि पियगजाखा आबोनि थाने फला गोथार दङ जों तमनाय 1 Corinthians chapter 6 verse 19 वसाव नरकनि दुसाखा फला गोथारनि नखथा आबो जों साव नरकनि बुसाखा फला गोथारनि नखथा तेव Galatians chapter 3 verse 22 आं बयबनो आनो अकक थाइजनो सादि केरंगो तंमा हाय खलायि नरक कायतनि फला देमान एबा कथमा काहमनो खनावि पयतो खलायि देमान तबो पॉल क्लियर के साका भाई कि नरक फला गोथार मान माने फला गोथार जों मानखा जे आसे गोथार नलाय औ गालासिया मथारनो सोंमासे सामन खलायि दे ना पयतो खलायि दे माने पयतो खलायमाबाय जों गोबोक मोथांजागो मोथांजागनाय बर फला गोथार दङ Samon chapter 2 verse 38 unawa porwana Peter borno hai hini saka norok jotono sumsok na karjak na teike norok ni sumsok yakardi te Jesu Kristo ni mangei baptisma mangdi hake kaito rumani a phola kathano norok manai oro baptisma ni kok butongo sumsok yakardi te tamanai repent and believe te baptisma na de hini shawo तब बाप्तिस्मा नाया के फला कथा पुरे फाया अब क्वेश्चन बकासे मन ताव सिनि थानि पियाबा आ जरा बाय ताबक जरा जों बेले के फेलाय आफ्रो जे सबारक जिसु ख्रिस्टनो पयद खलायनाय बा ख्रिस्टान रखनै सिजा बाप्तिस्मा नानाय र तमने माले बाप्तिस्मा नाया बाप्तिस्मा जेफ्रो नावो ब्रो बाप्तिस्मा नावनि आ जरा बेले के कुटुक तमने माले Baptisma na kamane na sijaka obo Kristono reprenai Kristan nei engke satok jakmani jengka engke baptisma na proman bo Jesu kubu kubu ike poito khlaimani teman mele baptisma na kana bo buibe satok jak sinai roman ne jorawo phano bujak sinai phano buthar jak nai abo hai condition engke tabo hai bagi no baptisma no kok belai aro focus hoisau pia tabo komo haye tabo aina baptisma naibo nawibo nang mane baptism nakena nang satok jaknai abo kobi ke ozora bai tabok zora situation alada haina bagai a zora wonke baptisma kaisa se actor kaisa proman je nang kubu kubu ke jisuno poito khlai engke paksa haina buku wesmi poito khlai ne ro boro mane phunugia mane तमानाय बाप्तिस्मा ना केना बुजाकनाय तौजाकनाय फान बुथारजाकनाय एगोरो फल्स माने गबै के बरो यासाकनाय ताबो के अमा सिचुएशन जुदा हाय बाके आ जरावो बाप्तिस्मा न बेलाय केना एम्फसाइज खलाइसा फुनु पियाबा ओ कोगिया जे नों बाप्तिस्मा ना या फला गथार फाया ओ कोगिया जे प्रो नों आसाय कताल नों फलानि थानि सफायो पियाबा जों तमानि बाप्तिस्मा ना ताबो अब काइतर जों दागेवो abongka puilas kan obedient ang kaito ni besang ka ne dunia no funuka abongka baptisma naman baptisma nakena mutangjaka akoge mutangjagi se mutangjaka ne funuk mano ang puino funuk sinai abose baptisma mane ang kosom saka jini simi ang jisuni bagai tangi dong sinai ne funuk mane bose baptisma. Okay, number 9 जों काइतोनि अजाय बखरो स्नामजाखा तेकेसा जों जेफ्रो मुथांजागो फियकजागो सालवेशन मानो
Abo bedalokja जों kaitoni osai snamjaka जों kaitoni osai snamjaka tabo osai ro age ni smai kesani jorao dema khalai osai bokhor rok simise kethar kuk jagao khotol kethar kuk jagao habi mano tabal kalo rini snamjak Moses Mosini bisingtei kaiton dageka snamdi nei ge khotol kethar tongo kethar kuk tongo kethar kuk onke osai bokrok simise hao kethar kuk jaga abo kaito tongmani jaga abono represent khlai ige osai bokrok ro mui ratharei a thuinot langai aro emo ro khoroi roi engene kaito khusingei Israel ni sumsokno bisisani nakarei ro ige tabo जों kaitoni osai snamjaka mane kaitoni samang tangna ni bagui जों ओंखा asai ketal engja je mwthangjak bebakno जों kaitoni bagui kaito tongmo jago जों thangui mano जों buini bagui bo samang khlai mano abo mani ko 1 Peter chapter 1 verse 29 1 Peter chapter 2 verse 9 ang poibano norok khe chongjak bosong norok bugrani osai rok norok dofa kethar norok kaitoni sakni borok tawk जों norok bugrani osai rok जों osai rok mane no kaitoni bagui samang tangnai जों osai snami rojakha Revelation chapter 1 verse 6 hake जोंनो bini bukha kaitoni samang khlai rona bagui bo जोंनो bugra bosongni osai khlaikha Jesus Christ moi brum जों sasa ungthung keplai ungthung amen boni samang tangroni bagui जोंनो osai snamkha ongbo suk na privilege joto kaitoni bagui samang tangmaya phiaba je asai kata ungja boro je mwthangjak je salvation manjak boro ochai mane jotono जों kaitoni samang tangui mana obo simiya je pastor evangelist association director borok simina kaitoni samang tangmana haya nang offices kaibo samang tangman जों jotono kaitoni ochai जों boni ochai snamjak tabo जों salbu sukni bagui phiyokjakha baithago salbu sukni bagui phiyokjakha kabang borok wansogo phiyokjakmani abo kauba molbrum ni bagui phiyaba bible sao molbrum ni bagui te Mwthangjakmani ani yakni koisa segi nama yakni Jesus Christ sao John chapter 10 verse 28 and 29 ang poibana o paina ang pairosnai ang borokno mwthangplayo borok te komor phlaigla pia khoroksa pano borokno ani yakni segi tlangmangla omorokno anornai apa bebak ni slai koto aboni bagino omorokno apani yakni khoroksa pano segi manawi mania kaitor jungno mwthangka o mwthangmani kebok Jesus Christ ni yakni sung seitlangai tamane ang mwthangjakmani abo sikyo kabang borok omage purungo je mwthangjakmani nang hai mechen among khaipinai phirogui najak pinai nang hai morke sokpinai kaha ke tongyang kle morke sokpinai kusung ke tongmya ke morke sokpinai omage bui purungo phiaba waisa mwthangjak kamane no kubino mwthangjak te nang morke sokliya jogna hawn soknai obono pakubui ge salbusuni bagi जों phiyokjakha molbrum ni bagi amen molbrum ni bagi जों phiyokjakha ge padi ornantini mathaksnai ang suibona bugra kaitono no hambai rawo haina hai nang जोंनो nini kok thai silngai thani slapsa jorawo nang tongpaikya kaitono no hambai ojrawo ni thani yaparo जों srung thaniwo gebeng mangkrui ke nang जोंनो phurung phaima waina no hambai tebu simanani bagi nang जोंनो jora ropidi nang bai malaya sak jora te nini kok thai nang जों srung thangmana ni subai nin thani bebak no yapari